Cuento Los sonidos de la amistad. Edad 4 años. El propósito es trabajar la noción grande-pequeño. Universidad Nacional Abierta y a Distancia, UNAD. Esta historia empieza en una playa muy tranquila, donde habitaba una pequeña coneja llamada Rubí. Ella era muy alegre, le gustaba saltar, correr y comer muchas zanahorias. Su mejor amigo era un caballo muy grande llamado Pipi. Ellos salían todas las mañanas a componer y cantar divertidas canciones. Después de pasar un rato agradable, una tarde decidieron tomar un refrescante baño en la playa. De repente, una melodiosa voz se escuchaba a una pequeña distancia. Cuando observaron, se encontraron un pulpo color rosa. Me encontré un pulpito de color rosadito que vive en el fondo del mar con sus amigos pescaditos. Su nombre es Daniel, su nombre es Daniel, su nombre es Daniel. Su nombre es Daniel, su nombre es Daniel, su nombre es Daniel. La pequeña Rubí le preguntó: ¿Cómo te llamas? Me llamo Paco, dijo el pulpo. ¡Qué hermoso cantas!, le dijo el caballo Pipe. Dialogaron por un buen rato sobre música, composiciones y melodías. Cuando se dieron cuenta que compartían su misma pasión, decidieron crear una banda musical y se inscribieron a un concurso de canto. Luego de varios días de ensayo, al fin llegó el día de la presentación. Todos estaban nerviosos, y más aún cuando el primero en presentarse era un grupo de grandes y brillantes delfines, que con su canto deslumbraron a todo el público, recibiendo muchos aplausos. Vamos a jugar a los animales, vamos a jugar a los animales, vamos a jugar a los animales, vamos a escucharlos tú y yo. La pequeña conejita Rubí se llenó de mucho miedo y empezó a llorar, pues ya no quería salir a cantar. Pero su amigo Pipe la consintió y muchos ánimos le dio. Paco el pulpo también la consoló y juntos, como grandes amigos, hicieron su espectáculo, quedando en primer lugar y obteniendo grandes premios. Los delfines, al darse cuenta que ellos habían perdido el concurso, decidieron crear un plan donde los pudieran separar y así ganar nuevamente el concurso. Por eso le propusieron a Paco que se uniera al grupo de ellos y a cambio le daban muchos dulces, galletas, juguetes y helados para que estuviera contento en el grupo de los delfines. A lo cual Paco se sintió muy tentado a aceptar esta propuesta y recordó los buenos momentos que había pasado al lado de sus amigos Rubí y Pipe. Por ello decidió crear un grupo musical donde todos hicieran parte de él. Así que los citó a todos en la playa para contarles su propuesta. Primero llegó Rubí con Pipe y Paco les dijo que los delfines querían hacer parte del grupo musical que ellos habían creado, por lo cual Pipe y Rubí se pusieron muy alegres. Cuando llegaron los delfines, los recibieron con los brazos abiertos, expresándoles que era un gusto que fueran parte del grupo musical de ellos. Los delfines quedaron impresionados al ver esta acogida tan bonita y se pusieron a llorar de alegría y descubrieron que lo más importante no era competir, sino crear una verdadera amistad. Y desde ese día siguen cantando y cantando como verdaderos amigos.